Amerykanie odkryli ostatnio, że można przewietrzyć dom i nazywają to house burping, czyli odbekiwanie domu albo odbijanie, tak jak się odbija małe dziecko, żeby się nie spawiowało. I nawet odkryli, że w Europie mamy taką możliwość tak trochę uchylić okno, żeby była wymiana powietrza, żeby było czym oddychać. Gratulujemy. Informacja jest tak szokująca, że nawet w wiadomościach o tym mówią. Millions of homeowners across America are opening windows and doors for a few minutes each day, even in sub-zero temperatures.